An dësem klenge Film schwätze mer nees iwwer eis Verfassungsrevisioun, déi d'ADR déi lescht Woch deponéiert huet. An de Sujet sinn déi Kéier d'Sprooch an de Fändel. Wat d'Sprooch ugeet, David, wat hu mer do gemaach? Mir wëllen als adr natierlech d'Lëtzebuerger Sprooch verankeren, datt dat d'Integratiounssprooch vu Lëtzebuerg ass, also vun eisem Land. A mir consideréieren, datt d'Lëtzebuerger Sprooch eng Symbolik vun eiser nationaler Identitéit ass an awer och vun der sozialer Kohesioun. A wat de Fändel ugeet, do wollte mer eigentlech de Verfassungstext en ligne brénge mat der Realitéit, well déi Verfassung vum éischte Juli, déi beschreift zwar richteg, datt de rout-wäiss-bloe Fändel de Lëtzebuerger Fändel am Inland an am Ausland ass, mee e gëtt d'Realitéit net esou ganz erëm. Well mir hunn eigentlech zwee Fändelen, deen aneren ass dee vum Roude Léiw an dee kann op nationalem Niveau genau esou benotzt ginn, wéi den rout-wäiss-bloe Fändel. Dat ass eng Décisioun vum Regierungsrot vun 2007, déi hu mer och mat berücksichtegt. An op internationalem Plang ass de Roude Léiw de Fändel vun der Arméi, mee en ass och d'Batellerie, also d'Schëffaart an d'Fliger hunn de Roude Léiw och als Symbol. An alles dat wollte mer och an de Verfassungstext mat ophuelen.